Karbianglong Sports Association atum kapin khatating pen prekjam adimalong International Olympic Day pen kichengsi AIFF Grassroots Day keta London ason thak thaksi jaipong along sitame kidamtang wo signify inkora kit homani mesen pen ta London Langhin constituency ka parlo jaipong hawar long sitame jaipong Sports Association mai phulong sing hanse pen japon si ada por phai troxia por pen association alama pangjarpon Bangso kita London na hut kopi koson pensi bangso asai ke deng pon la pen kachitong nangma bangso puthak Clardak pen Jaipong Sports Association mai phulong sing hanse pen than pon Session nalong atwa klanong stame ni tunisia program ke deng pon bang la puson hanlo la bangke PK Banerjee alangli kapathu India riso yang dumhan ke Japon alangli nut All India Football Federation along alangli lapuson si cricket football ason ke pathu ke Japon along alangli labangso kalitang PK Banerjee labangso men pen ini All India long bustame lapen ola samlong bustame labangsa program deng ponlo salabangsa teng pensi ladak Karbianglong Sportsation bustame labangsa sai pin khat ateng pensi Karbianglong Sportsation hin bustame nilitum phan labangsa sai na pin khat ateng pensi litum sami pin deng ponlo International Olympic Day pen kichengsi AIFF Grassroots Day ketalona ni pen pache tondun si arnikang sam por phai pli Apor malom pen Jaipong Academy FC la pen Jaipong Sports Association ang bong isi jirpo mate friendly match football pathu ponlo Bangso ke pathu pon hut Jaipong Sports Association atum 3-2 goal pensi chepahai ponlo Langhin pen sarpang ringti Karbianglong live